Be ydi dy hoff gol di yn hwpan y byd o leni? O'n i'n hoffi un Richarlison. Oedd e mor fel, just, ti'n modd moment o just fel. Waw. Waw, ie. Os gen ti hoff chwaraewr o gwbl yn hwpan y byd? Mbappe. Ie? Ie, mae fe'n chwaraewyr arbennig, mor ifanc, mor gloi. Mae'n defnyddio chwaraewyr, mae'n neis jyst i gwylio fe'n chwarae mor dda. Be am yr hoff dîm i wylio? Brazil. Ie. Maen nhw jyst yn symud y bêl mor gyflym. Mae'r personality i gyd jyst yn y perfformiad nhw. Mae'n edrych fel maen nhw'n jyst yn mwynhau'n hyn yn y chwarae, fel maen nhw'n ymarfer pob dydd, ti'n modd? Reit, cwestiwn chydig o wahanol lan. Pwy sydd o'r steil gwaith gora? Mae dipyn ar ei gwirion. Gore? Wel, gora neu mwy o gwirion. I di ddewis. Dwi'n hoffi gwell Ramsey pan mae fe'n mynd yn blond. Mae rai fod o'n eitha cool i fi gopio fo. Ie, yn wir, ie. O'r dathliadau gol, os gen ti ffefryn o gwbl? O'n i'n hoffi'r un striker Australia. Nath e wneud gyda plant bach e. Oedd hwnna'n neis, touch neis. Ond nes i hoffi y ffordd o'r Brazil. Pam nath e wneud yr un pigeon gyda Richarlison. Ie. Beth ych chi gweld hwnna? Ie, mor stiff, ond o'n i just fel, ie.